Yeye, ro vhuya futhi yunivesithi ya hayani tshikoloni tsha vhathu vha cool hune ri zwi amba zwo tou ralo a ri zwi ambi nga nḓila ine ra funa zwi tshi vha ngayo lini. Nṋe nga dzina ndi pfhi Lsaga ndi na Theo hafho murahu ha khamera e ra ni farela one ndi a tevhelaho shirentho shirihonyo versus rindigaga ḽa sa vhibva vha ḽi laṱe. Kha vhege heinoni yo fhiraho ro vhona havha vhasidzana vhavhili vhoṱhe vha tshi khou ya live muṅwe na muṅwe a amba vhuḓipfi hawe nga ha muṅwe hovha na maṱamba manzhi nga maanḓa e a exchange vhukati havha vhathu vhavhili yo vha i vhege i khou takadzaho nga maanḓa. Shirentho o fhedzisela a khou sumbedzisa na zwori ene a nga si tende u fhenyiwa nahone u kho nyaga uri a to ḓa dzi ṱhohoyanḓou uri vha to farana nga zwanḓa zwavhuḓi haya mafhungo a kone u to settlea uri ene a nga si itiwe hezwiḽa zwe zwa ḓo itiwa Mia Hazel vha tshi monisiwa muyani sa phuropheḽa vha fhedza vha digisiwa na fhasi uri ene u ḓo kaidza lunyadzo. Nṋe nda ri hezwi ndi zwone zwine nda khou tshilela u vhona zwone ndi khou nyanga u vhona vhathu vha tshi diana. Kha mafhungo a tevhelaho ri na makhadzi wa vho riṋe muwini wa BET award Makhadzi o announcer face yo thoma ya one woman show yawe ine thimu ya hone ndi vho Mandla ndi show ine i khou represent vhafumakadzi vhoṱhe vhane vha vha kha muzika. Makhadzi u khou sumbedzisa na zwori heyi show i ḓovha show ine ya ḓo dzinginya venḓa ḽoṱhe na uya Afrika Tshipembe nga vhuphara. Ri tshi kha ḓivha kha anea mafhungo a Makhadzi ri ḓo vhona Makhadzi a tshi khou gungula hangeini kha dzi Facebook nga murahu ha musi Phalaphala FM yo bvisa poster na line up ya Royal Festival Makhadzi a sumbedzisa na zwa uri ene ha ngo farea zwavhuḓi nga fonto ya dzina ḽawe uri ho tea dzina ḽawe ḽo ṅwaliwa nga maḽeḓere danzi sa madzina a maṅwe mazhakanḓila mahulwane o no nga vho Scorpion King ngo to ralo. Makhadzi u khou sumbedzisa na zwa uri nahone ene anga fhedzisela a songo ya Royal Music Festival nga ndavha yenezwo. Ndo ḓo vhona muṅwe musidzana o ṅwala post kha dzi Facebook ye nda ri ndi tshi i vhala nda pfha ndi tshi nga ndi khou i pfhesesa nyana a tshi khou amba nga mafhungo hayanoni a Makhadzi ṱori ndi ni vhalele yone. Dzina ḽawe upfhi Tshinakaho Naki u khou sumbedzisa na zwori problem ya Makhadzi o tambulesa na u shumesa uri avhe hune avha hone zwino u soko vhona unga ovha a khou tambulela venḓa ḽoṱhe mathina hayi she was doing it for herself. Ndi vhathu vhangana vhane vho representer venḓa in different departments mara a vha lileli u hulisiwa na bivhili yo amba ya ri ane a ḓo hulisiwa u ḓo vhewa fhasi. Makhadzi yes o duma shango ḽoṱhe but a zwi ambi uri ri mu takalela roṱhe. Always ni tea u vha victim Phalaphala doesn't owe you. A ni ngo tambulela Phalaphala or event organisers dza Royal no tambulela inwi muṋe na vha haṋu. If you feel like you are God then reject bookings ni ḓi buke ini muṋe. You are a victim of yourself, victim of your pride and jealous. Fix your emotions and pride. A huna a re fhasi haṋu kha music. Ni mudzimu a ni mudzimu kha music. You are like everyone else ndi ḓo ri tshi u vhea tshinepe hafhanoni tsha heyi nthu uri ni kone u tou i vhala zwavhuḓi yoṱhe heinoni post arali ni kho nyaga u i vhala. Nṋe ndi a ima naye hoyu muthu nga ndavha ya uri ri tshi sedza hafhaḽani kha heiḽa poster hu na maṅwe mazhakanḓila mahulwane o no nga vho Mizo Phyll na vho Dr Colbert Mukwevho ubva hanefha venḓa ende ndi vhaimbi vhe Makhadzi ari a tshi dzhena kha industry ya muzika a vha wana vha hone. Ende hu kale vhathu vho no nga vho khotsi a Percy a ri ngo vhuya ra pfha vha tshi khou gungula uri heyi dzina ḽavho ḽo ṅwaliwa nga fonto ṱhukhu even dzina ḽa khotsi a Percy ḽo ṅwaliwa nga fonto ṱhukhusa hafhaḽa kha heiḽani poster ende ndi ḽiṅwe ḽa ḽizhakanḓila ḽihulwane nga maanḓa ndi amba uri na Univen yo to vha onara nga doctorate nga murahu ha mishumo yavho yoṱhe vho imba na Makhadzi a sathu vhuya pfhi u ḓo vha hone. Mara a vha khou gungulela zwithu zwo raloho a thi pfhesesi uri Makhadzi kani u tou vha a si khou badeliwa lune a vhuya a tea u ṱwa a tshi khou lilela na zwithu zwiṱukuṱuku ngo to ralo. Ngori a thi ri u khou ḓo fhiwa tshelede yeneyo ine ene a ri u bukiwa ngayo zwino vhuthada vhugai afho fhethu. U nga ri ri ḓo mu pfha khaladzi mani hauwa ri ḓo neta ngae a si tshavha cute hezwi zwithu u to amba ngoho zwa vhukuma. Mara ri ḓo ri mini ri a mufuna thi makhadzi. Kha mafhungo a tevhelaho ri na Hakim Achraf Hakim hu khou itea mini kha muthannga a tho ngo tsha kona u to tevhelela zwavhuḓi trial heiḽani mara mutambi wa bola ane avha uri ndi mutambi makone ngo to ralo u na mulandu wa GBV wo no nga wa milandu yeyi ya vha vhaporofita na dzi comedians hanefha venḓa hu khou pfala uri o reipa. Ni a vhona vhafumakadzi vha ḓo ni vhuisa manini vhone ni tshi khou ṋamela ni tshi khou ri no ṱuwesa ngori nṋe a thi vhoni uri anga vha o reipa mara ndi muhumbulo wanga ri ḓo pfha mulayo uri uri mini nga hazwo ri tshi ya ri tshi lavhelesa hanefhaḽa. Kha mafhungo a tevhelaho ri na Shanti muekthi wa Tshovhilingana ndi khou muvhona a tshi khou dzhiiwa dzividio dzi tshi postiwa hanefha kha dzi TikTok a thi ḓivhi uri ndi dzi vidio dza kale na mara ndi hone ndi khou dzi vhona nda ri yes muṱhannga o vhibvelana o neta u nga si vhuye wa tenda uri ndi ḽi 2000. Bundu kha vhuye mani ṱhaṅwe u ḓo vhuya vhuya muṱhannga u ḓo dzhena maḓini a vha khwine nyana kana ri to mu isa ha upfhi nnyi hoyu wa rehab honoyo makongoza ngori heyi ha khou takadza houḽa muṱhannga ha vhi a vha sober na kha vidio na nthihi u dzula o dzidzivhala eish hu khou itea mini mara venḓa. Hai ezwo ndi hezwo e ra ni farela one ṋamusi o ima nga heneyo nḓila. A ri ṱangane futhi vhege i ḓaho ri khou livhuwa nga maanḓa arali no kona u swika hafhanoni na vho riṋe ri khou livhuwa badi puṱedzani notification bell uri dzi vidio dzi tshi bva dzi thome u swika hanefho kha ini, ḽaikani, khomenthani, subscribe ni ri foḽowe na kha dziṅwe dzi puḽatifomo nga u to ralo ri khou livhuwa nga maanḓa kha i vale.